Nyob zoo ib tsoom phooj ywg, hnub no kuv yuav coj nej mus saib nyuj sib nraus. Tus peb pom nyuj dub no yog Kaim Vwj tus nyob lub zos Pas Qav, yog ib tug nyuj txawj kub thiab nyob zoo na. Ntawm no yog ib tug heev nyuj dub, tus kub muaj ntsis yog Kaim Vwj tus na, yog Kaim Vwj tus na, nyob ntawm Noom Kos na. Yog li ntawd yog ib tug nyuj nyiam nrau kub kawg kiag thiab. Npaj siab saib ib pliag no seb yuav nrau zoo li cas na. Tus tswv yog tus tuav ntawm no na. Yeej pub los rau kwv tij neej tsa sawv daws xwb, leej twg ho nyiam raug kav tsij hu xov tooj los na. Zoo nkauj kawg nkaus thiab puv kawg nkaus li lawm, yog ib tug nyuj nyiam nrau kub tshaj plaws li. No seb nws ho yuav nrau mus zoo li cas. Tus no yeej yog ib tug nyuj muaj hnub nyoog tsawv lawm thiab, tab sis mas nws tsis tau kaj muag es thiaj tsis tau muaj leej twg yuav tau tus nyuj no mus kub na. Tus nyuj no nws kuj puv zoo nkauj lawm, nws yeej yog ib tug nyuj nyiam nrau lawm. Yog li ntawd peb npaj siab saib ib pliag seb yuav zoo li cas. Yeej tsis khoom ntxuav thiaj los quav no thiab lub caij no zaub los lawm, ces kub zaub mos mos xwb thiaj li pob tw thiaj los quav tas no. Twb tso kiag li lawm, nws twb nrau kiag ib los nres nroos li no lawm, ib cuam los nres nroos li no lawm na. Yeej yog ob tug nyuj ciaj caub nws thiaj nrau zoo li no no na. Tus dub muaj ntsis xoom xaim me ntsis los thiab. Tus ntawm no yog ib tug nyuj daj txawj kaus qhov muag tshaj plaws uas kuv twb thaij tso rau nej sawv daws tau saib dua lawm thiab. Hnub no lawv muab caw coj tuaj nrau rau ntawm lub zos Phab Kheb ntawm no. Tus tswv nyuj tiag tiag thiab qhov chaw nyob yog nyob rau lub zos Tiaj Moog. Tus nyuj no kuv rov qab tau thaij tus nyuj nyiam nrau heev na, kuv hais rau nej hais tias nws txawj kaus qhov muag ntawd rau nej saib dua ib zaug. Hnub no cab tuaj nrau rau ntawm Phab Kheb ntawm no na, ntawm lub zos Pham Maus no. Es cab tuaj txog chaw ib yam li no lawm es muab thaij pub rau nej saib dua ib lus ntxiv. Ib pliag tom ntej no seb nrau li cas kuv mam li ho thaij pub rau nej saib dua thiab na. Tus no ces yim zoo tiag na, yim nyob kiag ntawm lub qab ntsuav ib yam li no xwb. Yog ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws li thiab na. Txog qhov twg los yeej nrau tas li. Nyob rau pha no ces lawv yeej tsis tshua kam tso lawm thiab, laib tso rau pha loj zog loj zog thiab kub cawm tshaj nws lawm xwb, lawv thiaj kam tso lawm xwb na. Twb tau hais tias yeej tsis tau nrau muaj plaub tsib zaug no xwb, nws twb tsis tshua laib nrau heev lawm. Yog ib tug nyuj nyiam nrau tshaj plaws li na, kuj tsis tshua loj pes tsawg thiab tab sis cev kheej tshaj plaws na tus nyuj na. Tu nrho tu nrho na, tab sis thib no cia peb mam li saib seb zoo li cas na. Zoo li no na, tus nyuj no taub hau ntxhov tshaj plaws li. Yeej yuav tau nqi siab leej twg muaj siab nyiam raug los kav tsij hu xov tooj los na. Tus nyuj no ces peb txhiab txawm txog lub teb chaws twg los yeej nrau tag nrho na. Pha nyuj luaj li nws no xwb ces yeej tsis kam tso nrau li lawm, lawv tso nrau rau cov nyuj txawj lawm xwb, yog li nws thiaj tsis tshua laib nrau. Tab sis hnov hais tias hnub no nws tus khub yog ib tug txawj kawg li thiab, thiab nyiam nrau hauv paus kub tshaj plaws no xyov nws puas yuav thev lawm, vim hauv paus kub no yog ib qho mob heev na kwv tij na. Tus dub dub ntawm no, tus dub ntawm no yog tus nyuj daj txawj kaus qhov muag pem no na. Nej npaj siab saib seb puas kaus li cas lawm na thib no na. Kub lawm yog li xyov nws puas yuav thev lawm vim hais tias hauv paus kub no yog ib yam mob heev. Npaj siab saib na. Ib yam los li no lawm na. Tso kiag lawm ntag na. Qhov no rub kiag los li no lawm na. Npaj siab saib zoo zoo vim ntshai nyob deb deb xwb ces ntshe yuav pom tsis tshua tseeb pes tsawg lawm. Los nej lam saib, rov qab rub zias kiag li no los lawm. Maj tso lawm na. Nej saib zoo zoo na, kaus kiag qhov muag lawm, taug raug ib teg qhov muag ntawd na. Raug 13 nti, rov qab hais kiag ib qhov muag ob nti nrho, ces nws ncaws ncaws li no ces tus no tus daj no thiaj txheem tsis laib thiab.